Стӕхсой ахӕм фӕлмӕнзӕрдӕ ӕмӕ ахӕм фӕлмасзӕрдӕ кӕсид йӕхӕдӕг журы. Афтӕ зӕгъы уырыссагӕй зӕгъын. Вот на кого я презрю, на сокрушенных и смиренных духом. То есть фӕлмас ӕмӕ зӕрдӕсаст чи у, чи йӕ ӕмбары, ӕз тӕригъӕдджын дӕн зӕгъгӕ Хуыцауы раз, ӕмӕ хатырӕй чи фӕкуры Хуыцауӕй, хӕудонмӕ дам ӕз ӕркӕсин. Хуыцау афтӕ зӕгъы. Фӕлӕ хъал чи у абон, ӕмӕ йӕ сӕр бӕрзӕндты чи хӕссы, йӕ сӕр дӕр ӕмӕ йӕ зӕрдӕ дӕр, уыдонмӕ Хуыцау нӕ кӕсы. Хуыцау нӕ уарзы гордость. Хъал нӕ уарзы, хъалдзинад нӕ уарзы Хуыцау. Йесо Чырысти хъал куы уыдаид, уӕд махӕн нӕ ирвӕзындзинад нӕдӕр рауадаид. Фӕлӕ Хуыцауӕн бузныг, Йесо Чырысти ахӕм нӕ уыди ӕмӕ ахӕм нӕдӕр у. Уый загъта: Ӕз дӕн хорз фыййау. Я есмь пастырь добрый. Я есмь кроток и смирен сердцем. Ӕз дам дӕн фӕлмас ӕмӕ дам зӕрдӕйӕ сабыр. Ме абон фӕнды тынг фсымӕртӕ мӕ хотӕ, мах дӕр афтӕ уӕм. Ме зыдта йеуӕддӕр, что нӕ алы хатт дӕр афтӕ нӕ уайы. Ӕмӕ нын нӕ раджы нал хатт дӕр афтӕ уый дӕр зыдта. Фӕнды йӕ, конечно, уый хуызӕн уӕм, фӕлӕ йӕ зыдта, нӕ нын рауайдзӕнис. Ӕмӕ йӕ уый тыххӕй бахъуыдис зындзинӕдтӕ ӕмӕ фыдӕбӕттӕ ахӕссын ӕмӕ йӕ туг ныккалын крестыл. Марки Евангелие 8.27. Ис ахӕм ныхӕстӕ. И пошел Иисус с учениками своими в селение Кесарии Филипповой. Дарддӕр ӕй зурджынӕй иронау. Уӕхӕдӕг ӕй уым кӕсут, уырыссагау кӕй фӕнды. Ӕмӕ йӕ фӕндагыл фарста йӕ ахуыргӕнинӕгты, кӕуыл донмӕ нымайынц адӕм. Уыдон ын дзырдтой, чи афтӕ дзырдта, донӕй аргъуыд Иоанныл нымайынц, чидӕр афтӕ дзырдта, пехуымпаргӕнӕг Илийайыл, чи та ӕндӕр пехуымпарыл, ӕндӕр мӕ ӕндӕр пехуымпартыл. Фӕлӕ Петр, Петр, дыууадӕсӕй иу, уымӕн загъта, Ты дӕ ирвӕзынгӕнӕг, ты Христос. Ӕмӕ Йесо Чырысти афтӕ фысти, и запретил им, чтобы никому не говорили о нем. То есть нӕ сӕ уагъта дарддӕр искӕмӕн журой, уый у ирвӕзынгӕнӕг. Ӕмӕ сӕ байдыдта ахуыр кӕнын уый фӕстӕ. Уышы Петры жопы фӕстӕ сӕ байдыдта ахуыр кӕнын, что йын амӕй фӕстӕмӕ Иерусалиммӕ ацӕуын ӕмбӕлы, стыр зындзинӕдтӕ ахӕссын ӕмбӕлы, ӕмӕ йӕ фӕстагмӕ моргӕ кӕй кӕнджысты, ӕмӕ ӕртыккаг бон кӕй райгас уыдзӕнис, уый дӕр сын загъта. Именно Ева. До тех пор он им никогда ничего не говорил за это. Фӕлӕ сын именно хӕусы момент фӕстӕ разырдта, что йӕ хъӕвджыни мӕлӕт райсын, амӕлын ӕмӕ стӕй райгас уӕвын. Ӕмӕ сын зыдта уый ӕргомӕй. Ӕмӕ сын ӕргомӕй куы зыдта, уӕд Петр чи у? Йӕ уарзон ахуыргӕнинӕгтӕй сӕ иу. Уый бацыди ӕмӕ ракодта иуварс. Мӕнӕ ахуыргӕнинӕгтимӕ иууылдӕр иумӕ представь себе такую картину. Йесо Чырысти ахуыргӕнинӕгтӕ се ппӕтӕн дӕр журы. Мӕ Йесо бацыди, мӕ сӕ размӕ загъта. Фӕлӕ ракодта Йесо Чырысти иуварс. Фиппайут ӕй? Цӕмӕй йӕ уыдон ма фехъусой. Ма йын зӕгъы, Да не будет этого. Ома ма уӕд уый сӕмӕ хъӕуы, мӕ ацӕуы Иерусалиммӕ, мӕ дӕ хъӕуы ма марой, и так далее, и так далее. Нӕй, хола, мӕ зӕрдӕ дам дын уый нӕ зӕгъы. То есть Петр равдыста йӕ уарзон зӕрдӕйы Йесо Чырыстимӕ. Мӕ йын зӕгъ ахӕм ныхӕстӕ. Нӕй, нӕ хъӕуы цӕуын. Сӕмӕ дӕ хъӕуы, мӕ дӕм омарой. За что? Йесо Чырысти дарддӕр фыстис афтӕ зӕгъы: Он же, обратившись и взглянув на учеников своих, иуварс уыдысты Петримӕ, хъуыды кӕнӕм, нӕ? Они отошли в сторону. Мӕ кокости ахуыргӕнинӕгтӕм. Уӕ сахъуыды кодта. Зынӕй зӕгъ, сахъуыды кодта. Мӕ сӕмӕ бакости ахуыргӕнинӕгтӕм. Йесо Чырысти зонӕм ӕй тыххӕй ӕрцыди ацы зӕхмӕ. Ӕмӕ йӕ зӕрдӕ тынг фӕрысти, Петры ныфсы ныхӕстӕ кӕй загъта, уый. Ме бамбӕрста, Йесо Чырысти ӕмбӕрста, что именно уды знаг жырдта уыцы ныхӕстӕ Петры сӕрты. Мӕ куы бакасти йӕ ахуыргӕнинӕгтӕм, обратившись, взглянув на учеников, уӕд зӕгъы, воспретил Петру. Йесо Чырысти зыдта, что именно мӕнӕ уыцы адӕмы тыххӕй ӕрцыдис. Уыцы адӕмы мах тыххӕй ӕрцыдис. Йӕ сӕрд радта ӕмӕ фервӕзуй, зӕгъгӕ. Воспретил Петру, сказав, Чохото же бынат куы кодтан, уӕд мӕ махӕм тынг жестокий фӕкости. Действительно дӕр хъуыды кодтон, о, Петр, действительно, Йесо Чырыстийыл переживать кӕны, цӕмӕй ӕвзӕр ма уа, ихын ма уа, Есемӕ дзӕбӕхӕй сӕрыл дарддӕр. Мӕ йын зӕгъы, отойди от меня, сатана. Ерын цалдӕр рӕстӕг Петр йемӕ ссыдис, нӕ? Представьте себе вот состояние Петра. Цы шока мидӕг уыди, Йесо Чырысти йын афтӕ куы загъта, отойди от меня, сатана. Потому что ты думаешь не о том, что Божие, но что человеческое. Ахъуыды ма кӕнут Петры уавӕр, куыд ахъуыды кодта ӕмӕ цӕуыл цӕуыл хъуыды кодта уыцы момент. Абон ӕрдӕмӕй махмӕ раздахӕм, фсымӕртӕ ӕмӕ хотӕ, сыджы райсӕм махӕн нӕхицӕн нӕ нашы бынатӕй. Как это применить сегодня при нашей жизни? Цы равдисӕм нӕ царды мидӕг? Афтӕ фысти, ибо кто постыдится меня и моих слов в роде сем прелюбодейном и грешном, того постыдится и Сын Человеческий, когда придет в славе Отца Своего со святыми ангелами. Абон нын Хуыцауы ныхас дзуры, ацу ӕмӕ Хуыцауы ныхас зӕгъ. Ды та нӕй бафхӕрджысты мӕ, взӕртӕ мӕ сдзурдзысты, может, мӕ нӕмгӕ дӕр фӕкӕной. Я лучше душу свою приберегу. Не пойду сегодня. Или завтра не пойду, или послезавтра не пойду. Мӕнӕ сабыргай привычка мӕ свӕййы. Мӕ уже никуыдӕм фӕсӕм. Мӕ Хуыцауы ныхас дӕр никӕмӕн кӕнӕм. Мӕ, естественно, ничего фехъусы. Кӕмӕн ӕмбӕлы фехъусын, уыдонӕн нӕ фехъусынц. Ӕмӕ ирвӕзындзинад мынӕгӕй мынӕгдӕр кӕны, аргъуан ӕнкъардӕй ӕнкъарддӕр кӕны, тӕригъӕдтӕ фылдӕрӕй фылдӕр кӕнынц, ӕмӕ Йесо Чырыстийы ныхас ӕххӕст кӕны, кӕсы загъта, по причине умножения беззакония во многих охладеет любовь. Вот ардыги у махӕн нӕ бӕлӕгътӕ фсымӕртӕ ӕмӕ уарзондзинад нӕм гыццыл кӕй, уый оказывается йӕ дыргъ йӕ уидаг сӕ мидӕги. Хуыцауӕн адӕм, Хуыцауӕн, Хуыцауы ныхас нӕ кӕнӕм адӕмӕн. Нӕ, нӕ кӕнӕм Хуыцауы ныхас, мӕнӕн естественно фыд Хуыцау арфӕдзинад нӕ дӕтты. Чтобы нам батарейку свою зарядить, надо ее сперва разрядить. А если мы ее не разряжаем, тогда какая необходимость Богу ее снова заряжать? А может, мы ее разряжаем совсем для других дел? Может, нӕ тыхтӕ дунеон хъуыддӕгтыл хардз кӕнӕм, ӕмӕ стӕй Хуыцауӕй курӕм, нӕй мын тыхтӕ, зӕгъгӕ. Мӕ дын Хуыцау куыд радта ногӕй тыхтӕ, кӕд мӕ ды дӕ тыхтӕ дунеон хъуыддӕгтыл хардз кӕныс, уӕд. Ерсӕ чырыстон хъуыддагыл куы хардз кӕнис, уӕд та дын Хуыцау ногӕй байзаг кӕнид дӕ батарейкӕ дӕр, дӕ зып дӕр ӕмӕ дӕ царды уавӕртӕ дӕр дын фӕхуыздӕр кӕнид. То есть, ищите прежде Царствие Божие. Мӕ Царствие Божие ищи. Хуыцауы ныхас кӕн адӕмӕн. Царствие Божие, а остальное, все остальное Бог перевел в разряд остальное. То есть уыдон главный есть, главный у уӕларвон паддзахад. Абон кӕд зынаргъ хӕлар, ды фыццаг хатт ӕрбацыдтӕ Хуыцауы аргъуанмӕ, уӕд ӕй зон, Йесо Чырысти дӕу тыххӕй йӕ туг ныккалдта. Цӕмӕй зон, просто уӕ уарзы. Афтӕ тынг уӕ бауарзта, ӕз уӕ афтӕ нӕ уарзын. Ам нӕ ничи уӕ уарзы афтӕ сымах. Фӕлӕ Йесо Чырысти йӕ туг ныккалдта, уымӕн ӕмӕ уарзы. Уарзы та нӕ не на словах, а на деле. Абон ирон адӕм дӕр афтӕ сты мӕ гӕнӕнимӕ чидӕр ныхӕстӕ акӕной, мӕ дыл баууӕндо. Фӕлӕ стӕй куы феной, хъуыддагӕй не вдисыс. Йӕ къух лӕуджи. Фӕлӕ Йесо Чырысти афтӕ нӕ бакодта. Уый цы загъта, уый хъуыддагӕй ноджы фылдӕр равдыста. То есть йӕ цард радта мах тӕригъӕдджын тыххӕй. Алкӕй тыххӕй дӕр ӕй нӕ радта. Он не за всех пострадал. Мӕн ам хатгай иуӕй так фӕзын, он за всех пострадал. Нет, он не за всех пострадал, брат и сестра. Он за тебя лично пострадал. И вот это кажется каждого из нас. За тебя лично, за тебя лично, за тебя лично. Афтӕ у. Стыр чъири куы рбахӕссынц, ме куы фӕзӕгъынц, мӕнӕ хой иууылдӕр дӕу. Фӕлӕ ды куы фӕзӕгъынц, тебе вот кусочек маленький, уӕд лӕгӕн афтӕ ӕхсызгон нӕ вӕййы. Фӕлӕ куы фӕзӕгъынц, мӕнӕ хос стыр иууылдӕр дӕу тыххӕй арӕзт у, уӕд ын куыд ӕхсызгон вӕййы. Мӕн куыд саргъ кӕны. Это такой небольшой пример, фӕлӕ Йесо Чырысти йӕ цард радта мах алкӕй тыххӕй дӕр хицӕнӕй. Ме мах уый банкъардтам, куы бауӕндыдыстӕм, уӕд нӕ зӕрдӕ нын синджинодӕй куы базог кодта. Уыдис ахӕм случай. Хирург. Уыдис ахӕм хирург. Ӕмӕ кусгӕ чи кодта, ахӕм хирург уыди, мӕ йӕ сӕрдынбалимӕ обед кодтой. Ӕмӕ мӕнӕ хӕрынчмӕ хирург чи у, уымӕн йӕ хъуыры фӕбадти. Йӕ хӕринаг йӕ хъуыры фӕбадти. Мӕнӕ скотой, там же доли секунды все решают. Может, кто-то сталкивался, что Бог из этого. Там доли секунды все решают. Надо эту проблему быстро решать, да, вот я мог задохнуться с канджи. И вот он этот, подавился, реально он подавился. Ӕмӕ катай кодта, куыд шы иу иннӕ. Мӕ йӕхӕдӕг-иу тынг бирӕ скодта операцитӕ ахӕм хъуыддаджы фӕдыл. Хирург уыди, кӕйдӕр зоны. Ӕмӕ фӕгӕпп кодта, ӕмӕ къухнимӕ лизынмӕ фӕци кардмӕ. Мӕ йӕ сӕрдынбол чи у йӕ ус, уый йӕ урӕдта, нӕ йӕ бауагъта. Уымӕй не мбӕрста, саразынмӕ хъавы йӕхиимӕ. Она не понимала, что он с собой хочет сделать. Она думала, что йӕхи амарынмӕ хъавы, кард ын федта йӕ къухы. Мӕ нӕ уагъта, нӕ йӕ уагъта. Мӕ потихоньку силы его покидали. Ма амарди. Хирург амарди. В чем причина? Оказывается, йемӕ чи куыста, уыцы хирургтӕ йӕ усӕн куы загътой, хъуыддаг сӕ мидӕги. Уӕд мо бӕргӕ йӕ зӕрдӕ йӕхиуыл худти, фӕлӕ уже лӕг нал и. Он что хотел сделать? Он, будучи хирургом, хотел себе вскрыть трахею вот здесь. Цӕмӕй воздух цӕуын байдайа сулӕфа. Хӕуи фӕндыди саразын. Ме йӕ ус та не мбӕрста. Йӕ ус ӕй не мбӕрста, ме урӕдта, ме нӕ бауагъта. Мӕ лӕг амарди. Если бы он вскрыл хотя бы небольшую дырочку, сделал себе в трахее, госудоит. Он много раз сам это проделывал другим. Ме йӕхи та нӕ бауагътой. Цӕмӕ гӕсгӕ загътон ацы пример. Точно афтӕ Петр нӕ ӕмбӕрста, афтӕмӕй Йесо Чырыстийӕн зӕгъы, ма нӕ хъӕуы хола фыдӕбон кӕнын. Фӕлӕ Чырысти та хуызыдта. Цӕмӕ афтӕ тынг возмутиться скодта Чырысти, цӕмӕ йӕ тынг йӕ зӕрдӕмӕ нӕ фӕцыди. Мӕнӕн ис афтӕ куы зӕгъа, отойди от меня, сатана. Уӕлдайдӕр ахуыргӕнӕг, кӕсимӕ дӕр тазмӕрдӕг. Вот это я не представляю, какой это шок будет. Ӕмӕ точно афтӕ сылгоймаг дӕр не мбӕрста смӕртӕ, ме Петр дӕр не мбӕрста. Абонӕй мах чидӕртӕ дӕр нӕ фембарӕм, искӕй фӕуромӕм, Хуыцауы ныхас кӕнӕм, сӕвзӕргӕ, амал кӕнӕм, сӕ искӕмӕн балӕггад кӕнӕм, Хуыцауы кӕдӕм ме фӕуромӕм, мах дӕр хӕви бынат стӕм. Фӕлӕ Чырысти сӕм афтӕ тынг мӕсты дӕр нӕ, фӕлӕ, куыд зӕгъон ирон, возмутился, возмущение. Уымӕн ӕмӕ йе рбацыд, полностью йе рбацыд, уыдис именно хӕуыс хъуыддагимӕ баст. То есть это была цель его прихода. И Петр хотел посягнуть на эту цель прихода. Я главный цель хӕуыдис, ӕмӕ йӕхи мӕлӕтмӕ радта, ӕмӕ амӕла ӕмӕ сти райгас ӕмӕ афтӕмӕй махӕн ирвӕзындзинад уа. Вот, оказывается, в чем причина смертонаход. Йесо Чырысти куы ныццыди зындонмӕ. Чи йӕ нӕ зоны, уымӕн йӕ зӕгъзынӕн, что Йесо Чырысти йӕ уд куы ныууагъта, афтӕ зӕгъӕм, куы амарди, уӕд сразу ныццыди зындонмӕ. Как каждый обычный человек, который умирает, идет в ад, точно так же Иисус Христос, когда умер, уӕд ацыди зындонмӕ. Ӕмӕ нын ахаста йемӕ йӕ тӕригъӕдтӕ? Конечно дӕр нӕ. Цы ахастай, зонут? Нӕ тӕригъӕдтӕ. Махӕн не ппӕтӕн дӕр. Хъуамӕ сар тӕригъӕдтӕ сты банымайӕм сӕ. Дела плоти известны, Галатам 5.19. Они суть. Хӕтындзинад, блуд, то же самое. Нечистота, нӕсыгъдӕгдзинад, непотребство, член бӕлхӕри, идолослужение, кадӕртӕн бӕлӕстӕн мӕ иннӕтӕн кувын, волшебство, куыд зӕгъон мӕ иронау, волшебство, дӕсныгӕнӕг, ӕвӕццӕгӕн, вражда, ссоры, зависть, гнев, распри, разногласия, соблазны, ереси, ненависть, убийство, пьянство, бесчинство, аборты, наркомания и еще многое другое. Кӕдон ма ӕвӕццӕгӕн перечислить кӕнӕ нӕ смӕрдтӕм Афтӕ дуне тӕригъӕдтӕ ахаста смӕрдтӕм Йесо Чырысти зындонмӕ. Ӕмӕ йӕ в чем прелесть зонут? Йӕ хорздзинад сӕ мидӕг зонут. То есть, мах тӕригъӕдтӕ райста, зындонмӕ сӕ ахаста, куыд ӕмбӕлы, афтӕ тӕригъӕдтӕ хъуамӕ зындоны сӕрой. Потому что афтӕ фыст ис, согрешил, должен умереть. То есть понести наказание. Ад – это наказание. Ӕмӕ тӕригъӕдтӕ уырдӕм ныххаста, ӕмӕ йӕхӕдӕг та шы. Йӕхӕдӕг дӕр хъуамӕ уӕд уым баззадаид. Как обычный тӕригъӕдджын адӕймаг уырдӕм чи ныццӕуы йӕ тӕригъӕдтимӕ, кӕнӕ та ӕндӕр искӕй тӕригъӕдтимӕ, неважно, тӕригъӕдтӕ ууыл вӕрд уыдысты, уый дӕр хъуамӕ уым баззадаид, фӕлӕ сӕ нӕ баззади. В чем секрет? Сӕн нӕ баззади Йесо Чырысти мӕ хъизӕмар сӕн нӕ кодта мах тӕригъӕды тыххӕй, за наше пьянство, за наше прелюбодеяние и так далее, и так далее. Почему он не страдал за них? Он же взял на себя эти грехи. Оказывается, и ответ тынг простой усмӕртӕ Цӕмӕй удгоймаг чифӕнды дӕр ма зындоны баззайа, уый тыххӕй хъуамӕ йӕхӕдӕг уа тӕригъӕдджын. Ӕмӕ Йесо Чырысти тӕригъӕдджын кӕй нӕ уыдис, ӕмӕ йӕ мӕлӕт уый уыдта, что уый тӕригъӕдджын нӕу. Естественно, по всем законам юриспруденции, если человек не имеет вины, смерть не имеет над ним власти. Нӕй уыдис мӕлӕтӕн власть нӕ уыди Йесо Чырыстийыл, уымӕн мӕ тӕригъӕд нӕ ракодта. Нӕ ракодта тӕригъӕд. Ӕмӕ мӕлӕтӕн бор нӕ уыди уый уым ныууозын. Ӕмӕ зындонӕн дӕр тем более. Ӕмӕ ма даже ноджы фылдӕр смӕтӕнахъотӕ. Уый сӕрты ма фыдхуысау зындоны дӕгъӕлтӕ ӕмӕ дзӕнӕты дӕгъӕлтӕ Йесо Чырыстимӕ радта. Кӕй йыл фӕуӕлахиз и, уый тыххӕй. Мӕ уый тыххӕй фӕсин кӕнӕм мах алы Пасхӕйы бӕрӕгбон афтӕ Христос воскрес, воистину воскрес. Уый тыххӕй фӕсин кӕнӕм. Уымӕн ӕмӕ чырыстон уырнондзинадӕй йӕ ахсджиагдӕр бӕрӕгбон у райгасдзинад. Сӕулизон, мах сӕусин кӕнӕм изон. Йесо Чырысти кӕд райгас и, уӕд мах дӕр нӕ йӕ рӕстӕджы райгас кӕнджи. Уӕд хӕуыл цин кӕнӕм? То есть Йесо Чырысти райгасдзинадыл цин кӕнӕм, фӕлӕ фактически афтӕ уа, что нӕхи райгасдзинадыл цин кӕнӕм. Уымӕн ӕмӕ ууӕндӕм, что нӕ Йесо Чырысти йӕ рӕстӕг райгас кӕнджи. Фсымӕртӕ ӕмӕ хотӕ, Йесо Чырысти нын ӕххуысгӕнӕг уӕд нӕ алы хъуыддаджы мидӕг дӕр. Абон гӕнӕнимӕ чидӕр ӕнкъардӕй ӕрбацыди ардӕм, хотӕ ӕмӕ фсымӕртӕ, мӕхицӕй байдайгӕйӕ. Уӕд мӕ фӕнды зӕгъын, зынаргъ фсымӕр кӕнӕ хо, Йесо Чырысти абон дӕумӕ здӕхы ӕмӕ дын зӕгъы, мауал ӕнкъард кӕн. Ӕз ӕй зонын, дӕ тӕригъӕдтӕ дӕ хъыгдарынц. Фӕлӕ дӕ ма рох кӕнӕд, что ӕз дӕн демӕ. Мӕ дын ӕз ратдзӕн тых, цӕмӕй сӕ ныхмӕ слӕууай. Ӕз кӕддӕр афыдӕбон кодтон, мӕ дын дӕ тӕригъӕдтӕ райстон, ме ккой сӕ сӕвӕрдтон, мӕ сахастон. Мӕ сӕ абон дӕр та ногӕй сисын ӕмӕ та сахӕссын. Ду афтиддӕр амал кӕн, цӕмӕй алы хатт дӕр уыцы тӕригъӕдтӕ къаддӕрӕй-къаддӕр кӕной. Мӕ мын мӕ уаргъ ӕппынӕдзухдӕр уӕззауӕй-уӕззаудӕр ма кӕна, то есть нӕ тӕригъӕдтӕ фылдӕрӕй-фылдӕр ма кӕной, фӕлӕ къаддӕрӕй-къаддӕр кӕной. Иу зондджын лӕг куыд загъта, сомбон уыдзӕнис ног бон, ӕмӕ джы нымма нӕ тӕригъӕдтӕ нӕй. Мӕ дам амал кӕнӕм, цӕмӕй дам нӕ тӕригъӕдтӕ дарддӕр дӕр ма фӕзыной. Кадӕт Йесо Чырыстийӕн ӕфсымӕртӕ ӕмӕ хотӕ йӕ диссаджы уарзондзинады тыххӕй, ӕмӕ кад ӕнусӕй-ӕнустӕм Фыдӕн, Фырт ӕмӕ Сыгъдӕг Удӕн. Амин.